Aphrangsi pini pherangke atum do-an aphan nangchorolo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen kevangpo. Nelitum pini arsikjit alam Karbi Anglong arat aphan kethanji aphansi nelitum labangso press meet ke nanglitum aphan nanghangponlo. Pini jasemet pet nelitum pherangke athengno nelitum kethanpon kangtung, rat aphan kepachini kangtung alamthe ke lahelo. Non kevangji December chiklo, labangso chiklo lo, tarik 17, 17/12/ 2012 arni BJP RSS Bongo Sena atum chelangpet pen Karbi Anglong arat akemang JI Kathar akehai kejapon APHLC asong akemang, lake Karbi Anglong arat akemang kapechun chedetji aphan kevangji tarik 17 labangso chiklo Govt Boys Field lo latum APHLC amen en pen akimi asong kaparjapji aphan latum arni hotpon pamelo pusi nelitum birta lo. Halaso rat ameipi alongsi latum amen paklangpo, ha nelitum karjulong ateng ke APHLC pusi latum ta irji pusi nelitum khobor longdun, birta longdun. Kopi aphansi latum mate BJP atum lapuson keklemlo? Lahelo rat atum kachinivek nangji abangke. Kopi aphansi latum non tarik 17 Autonomous State Hemprek amen pen rat aphan kephalo? Halaso alam abang itum chinivek nangpo. Kopi a-intention lo APHLC pu amen puthot atum ke-irthuji? Latum jongsi ahokpet kopine asong amahang patheki pute akaprek kaprek amen ta atum irmi. Sitame APHLC pu amen thot latum amen kapangdakji pu abangke lake manghumeme binong lo lake. Lasi kopi aphansi BJP atum lapuson keklemlo? Alam abangke, non Karbi Anglong inglong arat atum mate tribal atum APHLC a-party along 70% arat ke vang-etlo. Lapen non kevangji MLA aphrang aphrang ke 20 to 23% arat puthot APHLC along kevang-etji angring la do pemelo. Lapen labangso alam abang, especially Bongo Sena RSS atum chini pamesi Karbi a-BJP atum aphan lamhoisi labangso asong keparjapji aphan latum aphan instigate lo. Athema Bongo Sena RSS atum chini pame, APHLC asong akemang lake inglong akhei aphan kepajokji. Lapen JI Kathar kejapon APHLC a-party jongsi kehailo pulote, JI Kathar akehai ke Karbi Anglong arat arjiding klui pen akemang, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi Autonomous State pelongvekji. Lapen council along aron ateng pen keche atum aphan voter list pen amen ingthan-etji pu labangso alam chini pamesi Bongo Sena atum kaphere do thekthe sang thekthelo non. Laso pen ajoksi latum abangke Karbi atum a-BJP atum aphan latum lemsi, latum aphan use si APHLC asong ajakong kethakji aphansi latum lapuson keklem. Tribal atum ajakong nangkethakdunji aphansi labangso asong akimi latum paklangpo. Lasi Karbi Anglong arat atum kemanghudundedetji aphansi nelitum pini press meet abangke nangtum aphan nangchophalo. Athema alanglitum halabangso akido along Autonomous State amen pen ketok pajumesen. Halabangso kijumesen pen jok penang an atum manghudun pen halabangso a-meeting along, amei along kedundetji angring ta dokok tahai. Lasi lason Autonomous State amen pen rat aphan kepamanghu asong along APHLC arat atum do-an, inglong arat do-an kachingbedundedetji aphansi, kedundedetji aphansi nelitum press meet pen, media hoi pen rat aphan pachinipon. Matha krang akang kali. Pini Karbi Anglong along ke BJP apar ta APHLC asong si non ke nangtang munak lo pu ke angthek ke non aklangdak. Lasi labangso asong kimi keparjap along inglong arat atum cheroktok pen dosi, kamunthi karsik pen dosi, laso arni kachetongdundedetji aphansi nelitum APHLC Youth Wing hoi pen sitame Karbi Anglong arat do-an aphan choningri pon. Latum puthulo, halaso akido along. Labangso asong keparjap ke, labangso asai keklem ke, Karbi Anglong a-future aphan pusi kipu. Karbi Anglong a-future aphan pusi latum jumesen pen lam toklo. Sita lake itum chinidam nangpo, lake Karbi Anglong arat a-future, inglong arat a-future kangthan-iji aphan, kebeng-iji aphan, kepavedetji aphansi la Bongo Sena RSS atum labangso asai abang ke latum aphan papeklem toilo. Lasi nangli ahokpet inglong akhei, nangli Karbi binong, nangli Dimasa binong, nangli Rengma binong, ba nangli inglong akhei binong, nangli khei barim binong pulote, nangli methang aphan, nangli methang alongri aphan chimatha pen labangso asong kimi keparjap asai along, ajaimek along kachetongdundedetji aphansi nelitum nangtum aphan nangchoningri. Sitame nanglitum jongsi komatne abang tangka petherong, methang aphan chemathathe, longri aphan chemathathe pen idun pulote mathanon. Nangtum methang ta la Bongo Sena atum, RSS atum asakor lo pule chemathanon. Pini athengno kacheparjan, songjapo kacheparjan BJP atum, Bongo Sena atum tangka asakor si keman atum. Tangka asakor man pemelo. Tangka si atum videtlo. Lapen halabangso tangka ke Bongo Sena RSS atum si kipilo. Latum ke slave nonke cheplangthu. Lasi halabangso asakor along itum ta sakor kacheplangdundedetji aphansi itum inglong akhei atum do-an reset pen labangso amei along dundedet nangji. Latum kacheparjan ke langmepikji don marli atum. Latum kacheparjan athak kenaipik. Autonomous state. Jo. Athak ke autonomous state. Inglong akhei. Sita arlo ke autonomous state aphan tangka pen latum cholar-etlo. Kedamtang aphurkimo asap phunang chetpo. ASDC atum tame ningkan 15 Karbi Anglong charilo. Kopi amen pensi latum ningkan 15 charilo. ASDC, Autonomous State Demand Committee. Autonomous State palongpo pu amen pensi rat aphan lam thanlo, rat atum ahok dinsi latum aphan pehailo, ningkan 15 atum aphan pachari long. Te ningkan 15 angbong Autonomous State konatlo? Konatlo Autonomous State? Tangka atilup pen latum chijordet. Lapen itum theklongdaklo lagi. Lason athaksi Congress aphan sitame choman nang pusi, lason ta Autonomous State Article 244A pu amen ensi latum aphanta ningkan 15 rat chari ajakong pilo. Sita konatlo pini ningkan 15 pleng-er aphi? Athak kiju alam Autonomous State, alam ke Autonomous State ke anuttin a-Karbi ta aning hang ke ante. Halaso aning kehang alongsi latum abangke advantage nangpi-endetlo. Pini BJP lethot ta kachepahai ta laso Autonomous State amen pen. Non ningkan 12, ningkan 13 nangplengtanglo. Autonomous State konatlo? Autonomous State konatlo? Rat achari ajakong alangtum aphan pi-etlo, non klemvoilo. Lasi nelitum chini. Autonomous State amen ke-en ke latum ke tangka pen kecholarji aphan. Kedamtang ASDC Congress atum tangka pen cholardet ason athak. Non BJP atum cholar-etlo. Lasi latum amei meeting along latum theklonglo ke ante. BJP amei meeting along batai isi bak si no Autonomous State, no rest pu kehang latum doma? Ave. Autonomous State latum angho pen ahut pen lapu inut banghini chetong along ningje mene. Angho pen ke autonomous state, aning arlo pen abangke autonomous state ke helopiklo. Already latum tangka pen lar-etlo, chepalar-etlo. Lasi non ta labangso asong akimi kepaklang ke akaprek kali. BJP RSS Bongo Sena atum a-policy J.I. Kathar kejapon APHLC asong aphan kethakji aphan, Inglong ajakong kethakji aphan, non MLA ke ene ta APHLC a-party pen kehai nangpangchengvek pu latum chini pamelo. Hailo pulo tangte council ta latumsi charidetpo, lalo pulo tangte Hemprek kangthim ke, Hemprek itum autonomous state ke longvekpo. As per Article 244A abangke palongvekpo pu laso labangso alam chini pamelo. Lapen especially keche atum aphan voter list amen ingthanvekpo latum chini pamelo. Laso akam, labangso asai kapatukukdetji aphansi non labangso asai latum klem. Tangte nangli ahokpet autonomous state aphan joreng tunglang ma? Keche atum aphan voter list amen kangthanji aphan nangli chekroikredetlo ma? Jongsi kachekroi atum an autonomous state nangvekji, lapen keche atum aphan voter list amen ingthanvek nangji, halaso alam kekroi atum an ke labangso amei along non 17 arni dundedet nangji pusi nelitum nangtum aphan pherangke athengno pen nangchoningri pon. Ilitum kopi aphansi latum lapu-an lason asai latum keklemlo? Langdam sinang, J.I. Kathar akehai aphan komat atumlo ke-attack te dolang? Alangliphan effigy ke-burning di, non la Thomson Rongpi a-KSA atum effigy ta burning lo. Alangli rat aphan akimi alam kethan pen apot. Sixth Schedule aron ateng kingkam chior nangji pu pen apotsi alangliphan effigy ta burning. MP election nomination file ke-file po ahut latum chinisi, laso nomination a-file abang kepa-fail detji aphan ta latum dharna kangni abachu bachu lo tu. Lason athaksi ASDC, Youth Front atum pen danglo, ASDC atum J.I. Kathar aphan abatai batai ke-attack non het effigy ta burning lo. Lason athaksi Congress atum ta attack lo. BJP atum ke-attack abang ke regular lo lake latum J.I. Kathar aphan ke. Tho ahem aso pen danglo. Family personal alam ke politics nangkevan alam mata kali. Politics lapen ke family alam pha thekthe latum. Ba chini intentionally si la kaningjeje. Akaprek issue avedetlo J.I. Kathar aphan kepuji aphan. J.I. Kathar akehai aphan kepuji aphan. Alangliphan ha Rongbong Ronghang, recho along anta alangliphan lamhoi pidamsi kadokave kachingsai asai ta klemlo. Alangli chepabihek pen J.I. Kathar akehai chepabihek pen recho along damlo. Harak chingki chethan damlo, kadokave thang alangli thang adai ave pusi angkang nangklang. Lapuson abatai abatai J.I. Kathar aphan ke-attack. J.I. Kathar aphan ke-attack, APHLC ke-attack, kopi apotlo? Akaprek thangta kali. Itum akemang kepatikukji aphan lason klemlo. Seta rat Karbi Anglong arat chinisi pini J.I. Kathar akehai along dothip, APHLC asong dothip. Lahelo, lasi ilitum akemang abang itum aphan nangpachunchedetji aphansi labangso asong abang ke keseng binonglo, labang itum chere pame nangpo, ilitum chini. Di, non issue Karbi Anglong, non kangchir ai, kangchirpik angbongsi do non Karbi atum, Inglong akhei atum. An kechom ave, pini penap aphan kechom ave, kechoji an ta ave. Lo kepacharli aphan osomar aphan school fees pimo ave. Methang hem along kedoji ahem anta kachekimi ajakong ave. Lapusonsi Karbi Anglong non akesung dopik. Karbi Anglong BJP sorkar nangcharilo pu pen, neli arnivang ningje varo. Karbi Anglong BJP sorkar nangcharilo pu pen, Karbi Anglong ke keduk akhimsi ingthurputlo. Pini itum theklong, aduk jangphlung anpin. Seta pini akaprek kaprek kaprek asong japo ke chaparjan atum ta hala BJP atum keklem kechokche apot ison nat chong ahe. Paklang ta he, chisong ta he. Komatlo laso aputhak karjap hai ke J.I. Kathar, APHLC party anchot. Lahelo, ahok a-party pu iklang lahelo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an chini pame nangji. Lasi lason asorkar aphan, itum akhei abang kepavirde asorkar aphan Karbi Anglong mendim chakchede nangji. Lahelo, kelang silat aphan kalilo, lake itum methang alongri methang akhei kechepajokji aphan. Lalo. Tik pene karju eson do pote ne, ningje tame, nang tame. Ha? Ya. Oh, lalo, ahok alam lake. 17 arni jongsi la party sengji pu ta kaprek amen si kesengji. Bang kepaklang pu ta labang ke, ahok la kaprek alam lake. Seta APHLC pu amen enlor pensi, la amen amahang kepathekji pu ke lake. Lake therak tumi melo lapen kachoklem vek abangphu ta poisa alongsi kanun pusi alangli abang amethang chematha par, matha parsik pame pensi labang ke troi nangji lake. Madule klemji pu tame. Amaiphu majok le manji seta, madule akongchunbang manji seta, madule advisor manji pu seta. Lapen karjulong ateng pute neli ningje ponte ponta ningje ingtung te laso alam. Karjulong ateng pute non labangso aprogram kebiji aphan CEM Tuliram Ronghang akehai si tangka 15 lakhs kumane han pilo pusi. La ko-an ahok lane, seta netum karjulong alam ke lapu. Amatsi inut abangphu aphan lakh 3 pidunlo. Amat halaso lakh 3 abang ta alang chichi thapjoi. Amat anu kaprek abang damlo phone dunde. Pen, bad baki tangka ave komane endetlo. Amat laso tangka kachithi dun arong do sop ta itum arjulo. Lasi tangka aphan kandun nangji. Neli kipu abang ke. Tangka asakhor kachemandun abang ke chok kelo pen non Karbi Anglong tangka asakhor BJP Bongo Sena RSS asakhor kacheplang atum si ong munan. Especially ke lake la, kopilo pi ho, laso akam kepaklem ke lake Karbi atum a BJP a brand kali lake. Dei, itum chibi nangji. Hala Bongo Sena atum a brand lake. Keche atum RSS atum a brand lake. Halaso a brand along itum kandunde dei, neli akhai atum do. BJP atum si kapaklem ikta ko copy paste kan channel itum, alanglitum aphan. Alam abang ke, alanglitum aphan, labangso akoi kipi pu alam kelo. Akoi kipi pu alam kelo lake. Pini, non dak kesengji, karjabi atum an. BJP along chelangdun kur atum ansi itum arje thelo. Latum, BJP aphan lamthe si bak ta ningje ahe atum. Komane aphan le, so, keheno akam klemdet sitame, latum keheno dak asai lo theklonglok sitame, konane a corruption theklonglok sitame, latum ningje ahe. Kedamtang arni ningje jala, non kevang thuyan latum ningje ahe. Alam abang ke lalo. Lapen, non dak pandal bhari kimi. Konat tangka lo latum. Pini tangka kedo komat along do Karbi Anglong ke. Banghini bangthom along do. CEM along tangka dolo. Amarsing Tisso akehai along tangka dolo. Lapen alangtum EM, CEM atum apor along tangka dolo. Lapen abhere rat along tangka ave. Lapen dothulo. Ape Sri Mongol atum, Komol Jain atum, dak Sri apene, Glass Corner atum, komane Marwari, komane Chauhan, komane Bongali atum si tangka do. Oh, latum le rap nanti do malo rap kan. La-an apandal kethe, kethe. Latum non kechiklang a leader atum amom latum barji ma la. APHLC asong ajakong kepabomji aphansi laso asong ke, ano pathekji pusi nangli tu. Oh, 100%. APHLC asong pulo tangte tribal ajakong kethakji aphan, inglong ajakong, inglong aso ajakong kethakji aphan, kethakji aphan kopi aphan di, kopi aphan kethak aphan latum. Arlo intention ke hala lo. Ne amu hera pulo di. Itum ke labang APHLC asong jongsi kehailo pulote, arjiding klui bana kemang Article 244A Autonomous State kelongvekpo. La longpo, lata tribal state itum longpo. Lapen keche atum aphan voter list amen ingthanvekpo. Halabangso alam Bongo Sena atum chini pamelo keche atum. Lasi labangso akam kepatikukji aphansi halatumsi non BJP, Karbi BJP atum aphan lam thanlo, instigate lo. Nangtum anghoi avedet poko latum haidet te. Halaso anghoi abang pachipherilo, theritlo. Lapusi nangtum, latum aphan kethakji aphan. Latum chini latum di. Non kam heta neli pulo, 70% inglong arat ke non APHLC J I Kathar alongsi do. Lapen ke 23% abak inglong akhei ta non kevangpo. Lalo pulote komat latum aphan hai-un lang ke. Haivekpo. Laso alam latum chini pamelo. Lasi labangso ajakong, labangso strength abang ke-divide ji aphansi non labangso akam ke latum keklem. APHLC amen mat ke-en pensi asong mahang pathek pulo tangte nanglitum APHLC asong pen. Kopine initiative ke-enji aphan kachesik do ma, kopine asai kedengji aphan. Jongsi sengdet pulote APHLC. Lasi netum kachesik ding ke lalo. Rat aphan netum chibhong ta ning hanghe, kachingchik ta ning hanghe. Netum rat aphan Awareness kipi kangtung ke lahelo. Lason amahang kepathek aparty along itum dundedet nangji. Chelangdundedet nangji. Labangso awareness abang ke netum atok anu tame netum than nangpachethan pulo. Lasi itum akikroi do, rat atum lule pen rat atum lahaihui alam chini pen dundedetji. Lasi non dolang, it kani elem dolang, ningje pon desi mel bondi. Non Karbi Rong Asar atum an hang pon dodak. Si Karbi Rong Asar atum aphan kechunri kangtung ke lahelo. Nangtum matha metha, nangtum rong si kechari, rup si kechari. Lasi labangso asong atum election thurthe pusi puno. Dei, election thurthe kali latum. Election thurvekji latum. Hal election thurthe political party lo kali. Si rong asar atum methang arong kechelana pameji akam si klem nangji. La chepale tara dun nangne. Lapen lason asin do arju tolong lang. Oh, arju tolong lang mane dak aluk tolong dolo. Bureaucrats atum kehang do. Dei, bureaucrats atum koson kehang unpo. Atum government amonit. Koson dak kehang unpo. Dei. Lasi itum chinilo dak pen, lake akaprek kali, BJP atum kethan kepere alam pen pusi atum vangpo. Lalo alam. Lapen recho abang, kethenei recho, Karbi recho. Karbi recho ke ladak labangso along klam si nangki sunlo pu lake Karbi Anglong arat aphansi aman kejor ateng pu. Athema Karbi recho along lapuson asai along, kaheno asai along, kachiklang ke mimi. Pen recho, alangli recho angdeng si alang klemdet nangji. Lalo.